Tuh ada wifi, kita wifi yuk, mumpung gratis. Oh iya ada wifi, Vin. Tapi kan di password. Shh, aku tahu passwordnya, tapi jangan kasih tahu sama siapa-siapa, ntar jadi lemot. Yes, wifi gratis. Aku mau download game yang banyak. Shh, jangan berisik, ntar ketahuan. Ih, kok jadi lemot? Aku juga mau download game yang 6 giga. Nah, lemot kia biasa nama lancar. Yes, lancar jaya. Yes, bentar lagi beres nih download. Apa wifi-nya rusak? Pantas lemot. Hah? Kabur.